Keere lassinoonni ayirra daa''ataanonkenna harunsaanonke barraho Sidaamu Televizhiinenni noonke odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo keeshsheemmohu ani Indiriyaas Baqqaliho. Bayiriidi seeranna federaalizimete amanyoote diigate millissanno bunshete wolquwa sharrama hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Amaale Mini egensiisi. Tayxeeha Bocaasa Lemina Honsu daganna dagoomu barri ayyaana wedellu, meentunna gobbate geerri noowa baxxino amanyootinni ayirrinsoonni. Amanyoote harunsitinoti Ameleworq Hurrisote. Sidaamu dagoomu qoqqowi deerrinni tonaa leekki yannara tayxeha Bocaasa Lemina Honse daganna dagoomu barra roduuwimma dagoomitte mittimmara yaanno massagote qaalinni ayirrinsoonniha ikkanna amanyootu aana qoqqowu amaale mini qara songaafitte Baabba Faantaye Kebbedete daganna dagoomu barra tonaa leekki yannara ayirrinseemmo woyte gobbankera federaalizimete afi'noommo kaayyo hunara kaino gobbaydi wolquwa soqqamaancho Hiwaati shibbirete gaamo hunate assinanni hee'noonni sharrora wedellu umi'ne qeecha fula no. Hiwaati kalaqqino worari, xoorinete, oli lowo waaga kaffalsiiseennanke, lowo manni reenna, manna callano ikkikkinni saada reyiteenna, Itophiyaho yinanniti gobba heedhanno gede asse diigankeranna billaallisankera hasi'rino siraati giddo hee'neeti konne ayirrinsanni hee'noommohu. Wedellu assitinoyi kaa'lonni, sharrantinoyi sharronni, roduuwa'ne harinohu goaddanyi'ne roduuwi'ne harinohunni xaa yannara xalaata xiimbeenna Tophiya umosi mucci yaasi co'icho ikkitinota ga'labbose agarantinoha ikkasi miinjasino albillitte leellishi'rate xaphi assine gudate hedeeti hee'noommohu. Konne gundeemmo wote kayinni assineemmori lowori noota seekke afa hasiissanonkeeti. Diigamino mannino diigamino mine gatamarreemmo. Giirameennansa itaari hoogeenna shetino mannira itinseemmo. Mulla, mullicho noorira mittore adhikki fulino manni mulqaminorira uddisiinseemmo. Konni daafira iibbado wolqa hee'rate iibbado egenno, ikkado egenno noo'ne daafira tenne gobbankera ikkine assineemmo sharrora qiniiticho anga ikkitine sharrantinanni gede kawaa qole sokka sayiseemmahu. Meentu sharrote sinqe shiqisha calla ikkikkinni oosonsanna galtuwansa maassi're olu xawira sowate assanni noo beeqqo jawaate sufa nooseno yitino. Olaho yineemmo wote di mitte doogo calla olammanni olaati. Sinqe qixxeessa mitte olaati. Mundee aa mitte olaati. Olluu, akkaawete qooxeessu ga'labbo agara mitte olaati. Mittimmanke leellisha mitte olaati yaate. Konni daafira Sidaamu su'mi dikowiicho callaatina kalqete deerriiti leellayi noohu. Konne assinoyihunniwa daabbo qolo muratenni, basso qixxeessatenni, waasa qixxeessatenni, uduunne aatenni, mundee'ne aatenni assinoyi kaa'lora Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Amaale Mini su'minni lowo ayirrinyi noo daafira mitte gine ayirrinye uytinara hasireemmo. Afi'noommohunni xaano harunsine assineemmorira anga'ne dirrisitine yitaata kawaanni sokka'ya sayisayi. Amaalete mine seerunna farcote uurrinshu komite gambisaanchi kalaa Yooseef Yossihu, daganna dagoomu ayimma, budenna balchooma ayirrissino federaalizimete gashshooti amanyoote hoshooshshara hasidhanno wolquwa effi'ratenni dagate roduuwimmanna mittimma kaajjite suffanno gede baalunku qeechasi fula hasiissannota xawisino. Konne ayyaana ayirrinseemmo wote kaima assineemmohu angankera dagginoti qeelle, angankera e'inoti kaayyo ba'aakki gede, diigantaakki gede, layinkita borojjimmate badhenge e'neemmokki gede kaajjitinota sharro assate qaale qaale e'neemmo yanna ikkitino daafiraati. Songote beeqqaano ikkitino wedelli, meentunna gobbate geerri uyitino hedonni Bocaasa Lemina Honse daganna dagoomu qoosso agarantino barra ikkasinni konne barra ayirrinseemmo woyte bayiriidi seeri uyinonke kaayyo badhe higgannokki gede insawiinni agarranni qeecha fula hasiissannota kultino. Mitto ikkineentinni mitu mareentinni zammatanna amuwu kayinni sinqe qixxeessatenni mundee aatenni amuwu amuwu qeecha annuwu annuwu qeecha wedellu wedellu qeecha fulatenni gobbanke insa diiggara hasidhinota ninke kayinni gobbanke mitte assate mittimmanke anga angatenni amadammeentinni gobba heedhurooti loosi'nannihu gobba heedhurooti intayihu gobba heedhurooti angayihu Gobba heedhurooti maga'na moosi dandiinannihuna konnira baalunku gobbankera tarabaarrawe hasiisaare ninkewiinni sinqe hasiissuro sinqe, gulbatu loosi hasiisiro gulbatu looso, woxu hasiisiro woxunni ikkineentinni baalunku halammeentinni gobba gatisa hasiissanke. Insata xaano effi'ne gimbeemmo, gimbaarete geeshsha ha'ne woxinke, wolqanke ha'ne olamme konne diina Xeqilay ministirchinke gonne ikkine qanse qeelleemmotaati. Loosu basera yanna agadhine e'ne shooshaqa owaante hajamaanote aatenni dagate jajja ragunni horoonsi'ratenni gobba diiganno diina ikkinoha mussinna ajisha dandiinannita qoqqowu pirezidaantichu borro mini egensiisi. Borrote mini loosaasinenna massagaano gobboomu deerrinni tonaa leekki yannara ayirrinsanni mussinna effirate barra ayirrissino. Deliil Qaasimiyu odoo qixxeessino. Amanyootu aana leellinohu qoqqowu pirezidaantichi borro mini sooreessi kalaa Taammene Tasammihu ayyaana ayirrinsanni yannara sa'u yannara loosaminnoha mussinnunna bainchu assootubba keenne ittinsanni harinsho aana hasaambanni yee borrote mini deerrinnino hajamaanote owaante uyni garinna gobbatenna dagate jiro horoonsi'ni akatubba keenne suwinsanni doogga aana malammannita xawisino. Pirezidaantichu borro minira dagganno daganke owaante danunni yannatenni afidhanno gede assate. Yannatenni loosu saate agaratenni daganketa ninke borro minira gaammoonniha bejeette danunni doogosinni halaalunni ammanamatenni loosu aana hosiise leellate. Tennera sa'nummo gara akatanke la'noommo, keennoommo. Tenne giddo xe'inonketi maati? Daganke giddo huluullo kalaqqoti kasseenya afidhinokkiri marichooti? Daganke daganke ninke mayitayi sa'u? 2013 maarote diro uyinoommo owaantenni mayyaannonke mannu ninke yine hasaambayiiti hee'noommohu. Tennenni ka'ne umonke keenneemmo, hakkiichi ka'ne woyyeessineemmo. Uyineemmo owaante woyyeessa hasiissannonke. Dagate maaxamannori dino yiinohu sooreessu, jajja ragunni owaante silanchimmatenni aatenni gobba diiganno diina ittisate lawishsha ikka agarantannota buuxisino. Tenne dagayino maaxamara nookkiha ikkino daafira ammanamatenni dagate soqqamate lawanno ninkera xa daga wodhitu albaa wodhitunke geeshsha tenne kaayyo afi'nummonka wote dodame daga soqqame kassi assatella ammanamate halaalanya owaante dagankera aa xaara calla ikkikki koyi ka'irano ayeewa hee'ne hee'rote kaayyo daggaa wotirano dancha ikkawo. Ayyaanu beeqqanno mussinnuna mooru gobba diiggannore ikkansa qummi assite yanna agadhine loosu basera leelline ragimale eo afi'nanni ikkitubbanni fulanna shooshaqa owaante hajamaanote aa hasiissannota xawissino. Umihunni tenne tsere mussinnu woy mooraanchimma effi'ne gimbe dagankera tikikkilenya owaante aatenni daganke buximate fushshate yannankenni uynoonninke yannano aleenni dancha agelgiloote uynanni manninke hagiidhaa gede assinanni konne aa hasiissannonke yeemmoti nooe. Loosaasine loosu sa'aatensa agadhitanno gede sharro asseemma. Layinkihunni kayinni doogimale daggannota dargu soorro, qixire, gaamooshshe uynannikki gede, eemmakki gede, woluno aannokki gede hakkuyirano sharrameemma. Massagaanonna loosaasine amanyootunni subbinotanna loosonsa ammanamatenni loosatenni gobbate lophora uminsa qeecha fula agartannota qoqqowu fayinaansete biiro egensiissu. Biiro tayxeha kalqete mussinna effirate barra ayirrissino. Akalu Xilahun. Kalqete tonaasettikki gobboomu deerrinni tonaalamalki hattono qoqqowu deerrinni tonaasettikki yannara amanyootunni subbino massagaano mussinnunni co'icha ikkino Itophiyira yaanno massagote qaalinni tayxeha tsere mussinnu barra qoqqowu fayinaansete biiro massagaanonna loosaasine ayirrissino. Biirote layinki sooreessi kalaa Hayle Harsiisihu sa'u lemiina lamala dirrara Hiwaati shibbirete gaamo gobbate jiro horrite meessinsaranna irkisaanonsara beehate ledote Gobbate giddo taaltino lopho heedhannokki gede biilloonyansa horonsidhe assitinno mussinnu assooti gobbate xa jawa mitiimma kalaqantanni leeltannota coyi'rino. Hiwaati tenne Itophiyu gobba lowo yannaati marra'inohu. Marra'u yannara dagankera assitino bedele, dagankera assitino qarri, mooru, zaraffinohunni, tini lawuxete mangiste affaanke yitannohunni andiha zaraffinoha anfayita, hulettenya ledde zaraffara tee lawuxete mangiste galchate hadhano hidete mussinnunni umikki hajo ikkiteeti leeltawo. Itophiyu giddo jawa hudidhino daga buximate giddo fultinokkiti heedheenna silxaane amadihu callu qaraammate isonna iso labbaari widira qole jirote widira haa're harannohu kuni tsere mussinnunni beteley silxaane amadino manni haa're haranno doogora. Mitte bunshete doogooti. Tennera bunshete doogo hadhanni nooti yaw Hiwaatiiti la'nanni hee'noommo. Biiro jawa miinja massaggannota ikkasenni dagate jiro hafanfartannokki gede gargarate loosira deerru deerrunku afantanno bissa mooranna baincho assoote effidhanno gede barra qaange honsoonnino yino. Qoqqowu mereershira noo fayinaanseno ikko axxeqaalay noonke jiro fayinaansete gede agbaabete amande gijete iima, kifiyyu iima, axxeqaalay odiite jawaachishate iima xaphi assine jiro seekkine amande Sidaamaho mittowano hafanfartukki woyyaawino Sidaama kalaqate iima mitte aqwaame amandoommo garaati noohu. Kunino mittu mittunku gillesinni aanno agelgiloote, mooru iima noosi aqwaame konni gari biirote manaajimente iske loosaasinete geeshsha mitte aqwaameeti noonkehu. Tenne aqwaame amandummoha ikkiro Sidaama woyyeessineemmo yitaati nooe. Biirote amanyootunna tsere mussinnu dayiroktireete Andualemi Nugusehu biirote loosaasinenna massagaano amanyootunni subbinnotanna loosonsa ammanamatenni loosatenni gobbate lophora uminsa qeecha fultanno gede illacha assine barra ayirrinsoonnita xawisino. Kuni ayyaani yawo illachishannohu xaa yannara noo mooraalete hoshooshama ijaarsateeti. Xa noo mooraale balchoomase ijaarsatenni woyyitino ilama kalaqate mixo amandeeti loonsanni hee'noonnihu. Konne loonsanni woyte techo barrinni kawii kayinse qoqqowu kayinse woradu geeshsha ko garinniiti ayirrinsanni hee'noonnihu. Aanteteno yawu mannu mooraaletenni ijaarinoha ikkiro moorunni, bushu assootinni, sakaalatenni effire giwanno gede assatenni effidhanno daga kalaqatenni seeda yanna giddoonni daganke horaameeyye assatenni latishshunni woyyaabbino gobba woyi qooxeessa kalaqate qoqqowo kalaqate loonsanni looso ikkinota leellishareeti. Biirote loosaasine uytino hedonni mussinnu gobba diigannoha ikkasi huwatte uminsanni hanaffe tii''insaranna buqqeensara yite uytanno owaante amanyootunninna ammanamatenni hattono dagate jiro hafanfarrete gatisanno garinni mussinnu assoote gargarate looso loosate kakka''ansa coyidhino. Saate ayirrisa hooga umise mussinnaho. Ayirri yanna iillitukkinni agure fula umise mussinnaho. Kunni ikko daafinni hagiidhe ha'ranno gede assa hasiissanonke. Ninkewa dayino manni mayiraati ninke adara amandoommo ikkina ninke woxe dikkino. Woxu ayeho? Hizbenniho. Fayinaanse kayinni gashshi lenoonnina yinoye garinni woxu hee'risu gede bajete heedhu gedensaanni siraatunni yannatenni keeshshiishinkinni mikinaatu ofollinohu mayiraati? Hakko manna owaante aate ofollinoommona tolgollaikkinni qarramikkinni hee'rihu gedensaanni harisa hasiissanonke. Mussinna sharrammeemmoti doogga no. Mitte woxe sayinseemmo, jajja gashshineemmo biiro ikkanke ledo sayinseemmo woxe owaataano woradda, zoonna, sekiterra daggaa wote mittoreno xa'minummokki qidime huneeta balaxo ma qixxaawe daa hasiissaahu ninkewa daanno manchi yinayire balanxe kulle hakkoye wonshire daanno wote sayisa fayinaansete mitto jawa loosooti. Layinkimeeshsho odiitete looso woyim qorqorshu looso yanna yannante mawaaqirete, woraddate, sekiterrate aganu aganuyi loonsayihu odiitete loosi no. Hakko looso loosate xeeori busheori hee'raa wote qorichishate manna higgete allaarshira shiqinshayi taje ikkado taje amande mannu qorichishame dagate wayinni garimale adhino woxe dagate kaaziinira qollayi looso loosate. Saihunni ammanamate loosate owaante ammanamate wonani gede yanna agadha ikka dandiitawo, dirrine qorqorsha kaa'lo assa ikka dandiitawo. Hakkoye looso ammanamatenni baalunku halaafeno, baalemuyuno, ogeeyyeno hakko garinni loossaha ikkiro yaw yannate seendili ledo ba''aare ikkasi ledo amadame kaajjado amado hasiissannosi. Hakko gari assinummoro nafarinkeno, qoqqowinkeno, dagoomittete deerrino baalunku halamme loonsummoro mussinna ajisha dandiineemmo. Tini yaa gobba huntanni nooti marichooti? Mussinna la'nanni hee'noommo wo'munku. Ale jammarino hakkawaro mussinnu mamii jammarino? Ale jammarino daafini gargarate dandiinoonni. Kuni kayinni wona ninte gede di tenne buxima di manna calla assanona gobba diiganni umisi xa la'noommo mussinnu xa Itophiyu giddo assino wuxeeti leellanni noonke xa gobba diigantanni no assino daafini wo'munku seekkine sharrama hasiisanno.